Yo, en general, no siento que se trate de un automóvil eléctrico. Se comporta exactamente igual que un automóvil de gasolina. La única diferencia es que no hay ruido del motor. No hay dir-dir. A muchos les gusta ruido, pero no nos gusta. Bueno, podemos hacerlo nosotros mismos. Podemos... Podemos decir dir. El consumo es de aproximadamente 13 kilovatios. Ahora, estamos subiendo una cuesta ¿Cuánto tenemos? alrededor de 40 kilovatios. Dulce.